solo al puente. Bueno, pues no pasa nada. Vamos a ver cuánto tiempo dura. Media hora. Qué bien se ve de aquí. Mañana me vengo aquí. Pero pronto pasamos. Quédate ya. O te traes la silla. Así que te lo quitas. La silla, el carrito con la cerveza. La botella de labios. Madre mía, qué guay. Ay, las rocas. Bien. Ya llueve. ¿Quiere hacer castillo esto?